chibunge etobwate chibunge kianda 9 constituencies and Nyamira 4 constituencies. Chionsi omuraiwense na chiokoletaro. Out of this ngochiare ko etaro ange chionsi apart from 2 yuere Kitutu Masaba yani yuere Kitutu Masaba inyamira takonyara gotaro lakini for Kisi ngokorale taro in all the 9 constituencies. Yes. Asiki Kitutu Masaba a project yawe mukonyetera batayali nero tuwaganyete so nende no alinge last time lidi achete na achete Kitutu Masaba akagenda akaigura a level 4 hospital iriere keroka gali enyagitali gete nene kabisa nenda akaigure para gete tuachete na tinkonyora buya lakini para nera igureto na ende na achete Borabu constituency tugaigura epare iria kurua makara yagenda gochikineni yagenda gochi eronge mari yagenda amakara epara gete ere 61 kilometers epare yu ya stoleti engaki ya 2021. Yes. Lakini liyo murai wensa soete akabanga iga akabanga kabesa iga nini tuwabata bokongete litu asoete lakini akabanga ebintu bakabikarunge abone pari tianya godin chipara chons chire Kenya bone para teyo nonye yemo yatenende kor William asoete because hari geti chibesa akora securitization bono all the roads within this country na mono gusichi para chia gusi para teyo nonye yemo yatenna nonye ya bobasi bone ganegendete lia kwa mite miaka mengi area Zahir Janda ito chikoigora we did a termination of that contract kaumo contract uranyara kolegasi ya osoro iliyo mo contract asinyetu negasi na ile tokamose tokamagenda matabia genda oni ya makara ono ntubata new contract uranyara kolegasi asingenje yo mwananchi we bunge ya Kitutu Masaba project kieje wateba konyi tarabaridi ntobwate chichiro chia Kitutu Masaba chitaraba tayari nende ntubwate epare iria mutemu mwamu etaraba tayari inere chande tabantu wa Kitutu Masaba sana epare iria mutemu mwamu. Yes.